Ayyo. 10 men. Yeeto ma. Eyo, min mi ɗon. Nani ɓuraano to yande. Sa sonki no hannde. Accana mon frère. A téléphone ma ngoyi. Ɗum na naɓode téléphone ma. Ko no waɗi? Déjà mi nani ko jokkoɗon ko. Ɗa anndi Hamid? Ɗa anndi Hamid? Adi ñande goo piyano ɗo an seeɗa o ma e ka. Ko mi waɗi. Mi ɓe ta bollan. Ye. Ko Abuja woni ka ko no waɗi? Awa, ka ɓe ta bijou ka. Awa, an e Rugi ko jokkoɗon kon ɗo. Son selali Hamid. Son selali Hamid ne. Déjà ta kam to warde si waɗa. A faami ka, mi waɗa on fof. N'importe quoi là. Ko ɗum waɗi? Ay, téléphone ma ko yonata 200 000 ko yonata. Ɗum yonata ma pantade taw. Accanam, accanam, filna mon frère. Hokkima téléphone ma. Ok, kono ma taw téléphone ma ñoowi. Amin. Par journée hannde ko joni mi ñamata si mi hokkila téléphone ma. Ay, ɗa anndi contrat ji ɗi mi watta ɗin, na hokkila téléphone ma. Ah, mi avertissima. An e Rugi, ko jokkuɗon kon. Ko jokkuɗon kon, sa selali Hamid ne. So selali Hamid ne, mi wara Hamid, mi wara on fof. Ko 2 jours non mi hokki on. A faami ka? Bijou, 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 eh, aidez-moi, Bijou, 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 allez, aidez-moi, Bijou, ko honɗum waɗi? Ko honɗum waɗi, Bijou? Rugi maayi. Ko honɗum waɗi, Bijou? Bandi. Han? Bandi. Bandi? Ouais. Ouais. Ko honto tawɗaa bandi? Ko honɗum bandi waɗu? Ouais. Bijou. Bijou, parle-moi, Bijou. Ouais. Bijou. Bolan foofa seeɗa. Ouais. Ouais. Bijou. Non. Immi, immo. Immo, pardon. Immo. Ko honɗum waɗi? Chérie, ko honɗum waɗi? Bandi. Bandi o jaɓi lan téléphone. Seno fii téléphone, kono ɓe barminaano, ɓe waɗaano ko boni ka. Ko honto tawɗaa ɓe, ko honto ɓe hawri e ma? Jooɗo. Jooɗo, mi raconta ma fof. Jooɗo. Immi yanti, immi yanti, immi ɗo. Hokkolam jooɗo ɗo. Ko honɗum waɗi, chérie? Ii, ɓe waɗaano ko boni. Nangunooɗo Mohamed. Ha? Honɗum? Nangunooɗo Mohamed. Nangunooɗo mo. Ko on nangi lan hannde. O wi'i o waray lan, o warete. Bandi nangunooɗo Mohamed. Iwen ɗo, iwen ɗo few. Ko honto yi'uɗaa mo? Ko honto tawɗaa mo? Lan dari ka ɓaawo kuur. Ka ɓaawo kuur mo, honɗum inɗa mo dari ka ɓaawo kuur? Ka ɓaawo kuur men ɗo? O yehi, o yehi. O yehi. Ar jooɗa, mi raconta ma fof. Min ko Allah suufi. Bijou, bandiijo nangunooɗo on Hamid. Bandiijo nangunooɗo, sa yii mo ko. Est-ce que a daraaki ton? Est-ce que o yehi ko yewta haw bara mama, fii Allah ko ɗen. Fii Allah, ko waɗi lan ko accu mi no yoni lan. O barminaali ma? O barminaali lan, mais mo junni lan joni dampal. Ɗo an o mami lan tan. Habbo mi explique ma lan dari ka ɓaawo kuur la yoddude Aliou chéri am. Aliou, oui. Ɓuri on. O wari tan lan, o faamin kino draga e lawol. Mi fuɗɗi mo mettinande anndu tun debbo. O ƴetti pistolet tun ka tiinde. Mi faala mutude ka mi darii ɗon. Mi ronku. Sa yii mo ko kullilaade mo hebbini nder o kuur ɗo fof. Ko honɗum o faala? Ye, o yeetii lan ɗon non. Wo ko kanko. Si ko mbuuɗi o faala, en jonnay mo oyo selo en fii Allah chéri. Ko kanko jaga nanguno Hamed, ko ɗaɓɓude Hamed fof ko kanko. Si mi yii mo no mi anndita e mo. Kono mi anndaa honto mi yi'ata mo. Ko honto o yaari? Ko ɗon accuɗaa mo, kaa ko kanko accu maa ɗon? Ko min dogi mi acci ɗum, o jogoti pistolet. Ko yo wara. Ko honto o yaari? Ko honɗum o faalnaa? Na sadaka ittaande. Na sadaka, na ñande ittaande. Ko honɗum o faalnaa en Bijou? Wo, si accaali en ɗo ɗiɗo, o wara lan, o fuɗɗoro lan, min o wara lan. O nanga Hamid mo an, o naɓa Hamid mo an pendant combien de mois? Hi, il me prive de Hamid. O haalna en enen kadi ko honɗum o faala, si ko mbuuɗi o faala en jonnay mo. S'il veut de l'argent, on lui donne de l'argent. Ko honɗum o faalna en? Hi? Kono ɓay Allah jaaraama, o barminaali ma, waɗaali ma ko boni. Aliou no? Aliou tawi ma ko téléphone woni. Aliou anndaa fii o kaa ɗo. Tawi ko téléphone o tawi lan haalde, o faamini kino so. O nanaano bruit o? An tawi mi kuppi min mo yo habbala nodde mo tawa e darnila. Qu'est-ce que le gars là veut? Kaa ko goɗɗo immini o e men? Aɗa goɗɗo immini, so mi jogii pistolet waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo goɗɗo immini mi. Goɗɗo immini mi. Kono non mi geɗe ɗum ɗo. Kono a ɓilan téléphone, hono mi noddita ɗum no hewti. Immi taw, immo ko leydi ɗo jooɗa ɗo, immo. Immo. E nodda jooni Aliou, on va l'expliquer jooɗo. Eh, chérie. Habbi, min tigi, attends, attends. Min tigi mi nodda Hamid. Parce que mo waawi iwrude ɗo o yaara ko Hamid. Tu es, il faut appeler Aliou. Eh. Billa wallahi, min ɗo gay mi lan mettuɗo fes. Ɗum ɗo gay mi lan mettuɗo fes. Billa wallahi, na copine nan na ɓe gonna ɗum. Ono jooɗi ɗo mo ari on ko mum alaa ma e occupade hen. Na créangol lamin problème ɗo. Kono abbola. Trouve une solution. He, kono de ña, e kan. Oya. He. Ari, ari, ari. Andi kono mi faala. Ko wonduɗen ɗo ko gayni na mettude. Indan nan gayni bonde ko quartier ɗo. Iɗa naati ɗo, ɗa yalta. Goɗɗo si yiɗi en ɗo sikke ka copine amma jooni non en wonda. Na ɓe ngon ha fusa. Jooni ko mi faala na piiji ɗum. Na duwa voyage, voyage hannde jemma. Ko jooni, ko mi faala ka mo. O, mi wataama accude ko suudu ga, mi wataama accude ko suudu ga, mi annda on to iwruɗa. Ko e hoore laawol fottude. Mi wataama accude. Jooni ko mi faala kam ka ƴettu sac ma, ya. Jooni mi wataama accude ko suudu ɗo. Mi annda honto iwruɗa, mi annda honto fewruɗa. Ko e hoore laawol fottude. Mi wataama accude ko suudu ɗo. Nam duwa voyage ɗum. Faala e mo piiji ma ɗi ya. Ɓayle min mi anndi ko ɗo woni ko Hamid. Mo mi ɗaɓɓitata on. Grand accan ɗo yaha, mi alaa iwde. Min numa, si ɓinni mana wama accude ko nder a wonata ɗo fewgoy. Ɗo ma wota. Awa, so kay hoore am ɗo, ma acca goɗɗum ɗo waɗe. Jooni anndi ko mi faala. Tawi mi woni ɗum ɗo. Fii daarugol réellement si ɗa yiɗi Hamid. An kono mi faala, an kono mi faala. Jooni mi anndi ɗa yiɗi Hamid moƴƴa. Jooni ko mi faala. Ay ni ko kaso ya iwɗa ga. Kaso ya, et puis kaso ton kadi. Ok. Jooni ko mi faala. Ko ya, ko yaadu. Yana cuuci ma ni ara wona ɗo. Dar gila arɗa a sanzaaki. Min ha. A sanzaaki, jooni ko mi faala. Ko mi faala ko mi yiɗi. Jooni ko mi faala ko yaadu yana cuuci ma ni. A faami? Ese ala ala ngaynude fii to yomi yaltu ɗo. A wutila na mi ittu ma ko to addi ma ɗo, min ma ko ɗo Hamid. Mi ɗo no fuɗɗoriɗa non na. Habba tun. Min nima ko min tigiri ittu ma ko wonɗa to. Min ya are mi holla ma ko Hamid woni ɗon ga. Ko Hamid. Jooni ko mi faala. May yaada yana. Ene Ama Champion, ndu suudu ma no foti dey. Ee, an annda ko Galerie Super Étoile de Coyah. Galerie Super Étoile de Coyah non, ɗum ko tawata ko neema, ko haqiiqa, ko kelɗi, prix ji ɗin fow no woodi. Ɗum non ko honto e Coyah woni? Hee, mi wi'u ma, ko en face de la banque Bisigi. Si a ari haa ka Bisigi, no fewtondiri e Bisigi on. Ahaa, ene non. No woodi numéro ko goɗɗo hendooɓe? Hey, ko ɗum non tun woni sada. A nodday numéro 657 81 95 40, 621 29 64 98. Min numa Galerie Super Étoile, ko ko foti kon fop. C'est la première galerie de Coyah. Galerie Super Étoile de Coyah, un choix excellent. Meilleure qualité. Meilleur prix. Tout pour le meuble de votre maison. Waɗugol cuɗaari ka Galerie Super Étoile, ko ko foti kon fop. Ok, jooni ko mi watta, habala mi yana ma sac on. Yaade yana jooni ko mi yana. Ah, problème alaa. Haala ko goonga. Mi yiɗi Hamid. Ay, sac on, non, ko mi sokka ba fanga. Eyi kam, anndi ko honɗum? Yehi taw, yehi haala mi haala ma ɗo. Min ko mi haaliran ma ɗum ɗo, ko fii no iwra ko an.